Lès r'vènus du timps nos-a min.né èl sint bon dès djolis bwès. Èl solèy èst dèdja monté 'ne miète, mins il èst co timpe. Dji su là, assis su l' pètit banc. Mins dji n' su nén arivé prumî, pusqui qu'èl pile èst plantéye in plin mitan d'ène route èt qu'èle a dèdja fossé in bia bokèt. Ah, astez-là, m' colou. V'nèz bwâre ène jate di cafè dèlé vos marènes. Ah, v'là qu' dj'avou soû. Audjoûrdu, i nos faut dèdja fosser pou planter ène route dè fé l' sèmène qui vint, après l' Sint-Boniface. Lès pètotes sont bén lèvéyes, ç' côp-ci. Ah, ravisez, ène houlène. Èt bén, dins ène pêre di mwès, èle s'ra dèv'nûwe palivole. Èt avisez lès mouchons dèl baronîye du notêre. Ah, on dîreut dès mazins qui mèchèn'nut. Dè l'ôte costé du mur, au fond du gârdin, i a l' parc du notêre, qu'èst si mau intèrtènu qu'èle s'archène à pîre qu'in bau. Bon pas astèz l' trouver pou qu'i v'zîsse èrcouper, enfin, in notêre, ça n' fét nén ça li-min.me, non ? Èt qu'i v'zîsse èrcouper, di-dje, èl grosse couche qui dèspasse èyèt qui f'ra bén râde dès lompes alès tomates. Bon, dèfét. Alez, pèrdez m' pô l' pile, èrnètiez-l' èt r'mètez-l' à place, si vos volez bén, m' pètit colou. Ça, c'èst m' pètit ouvrâdje à mi. D'aler qué èl pètite brouchète, èrsaquî l' têre qui n' manque nén d' coler su l' fiêr dèl pile, èt l' r'mète à place dins l' pètit tèrmisse qui sint foûrt l'aye. Bén waye, c'èst doulà qu'èst bon pas èle mès pinte à sèquî. In r'vènant, dji vos ène saquî d' drôle pèstélé au mitan dèl coûr. Dites, bon pas, comint èst-ce qu'on loume èl nwâre biète qui s'inkeûrpe in vîle bowète ? Oh ! Pârlez come i faut, maleûreûs. Vous, vos d'vez aprinde à scole. Èyèt, pus târd, vos n' d'rez nén crèver al fosse come mi. Non, vos f'rez in bia mèstî. Mêsse dè scole, employé dins lès bureaus, brèf, ène place ayu-ce qu'on n' sè yôrdit nén. Bon. Adon, la nwâre biète qui s'en coûrt vêrs l' soupirau, èh bén, c'è-st-in marichau, m' colou. Pârlez come i faut, pârlez come i faut, mins pou qu'èst-ce qui vos m'èlz-apèrdîz adon tous cès mots-là si dji n' povos nén lès rèpèter ? Vos n' mi l'avez jamés dit, bon pas. Èyèt vos n' mi l' dîrez jamés. In cayau al cèmintiêre, ça d'meure moya. On l' sét tèrtous. Dès ciènes arî d' leû n-ome. Dès cis arî d' leû feume. Dès cis èt dès ciènes qui mwêr'nut dès margayes. Ça a fameûsemint trowé èl payisâdje dè nos vîyes. Èyèt, pa-dière cès traus-là, èl silince. Pourtant, lômint, lômint après, quand on s'a r'vu èyèt èrdèvisé èt tout, i mach'nut qu'astî fiêrs dè m' vîr monter su l'ourdâdje pou djouwer dès pièces, dès pièces in walon. Mins il èst dèdja à pau près timps d'in raler pou vous. Doulà jusqu'in djoû, on s'in dîra tèrtous. Èl campagne arive dèdja au mitan dès vwèyes. Lès houlènes sont dèv'nues palivoles. Lès mouches à miel fèy'nut leû-n-ouvrâdje dins tous lès sôrtes dè fleûrs du gârdin. Ayîr, nos vizins cinsîs arachèvèt d' rintrer l' sicoron. I dwèt co baloter, c'èst strandje, qu'i m'a dit. Su l' buc, alondjî pa-d'vant lès routes, in gametia èyèt ène crowète. Oh, ça a l'ér dè toûrner à margaye, mins c'èst sûr'mint pou djouwer, azârd. Èm pile èm ratind. Waye, dèdja couminchî al frèche, i fét tèquefwès râde caud dès djoûs come audjoûrdu. Ayu-ce qu'astîz, muchî Papou ? Waye, ayu ? Ah bén, vo mamoune m'a fét ène jate dè cafè, èt insi, dji m' èrpôse 5 munutes. Èyèt què fète audjoûrdu ? Waye, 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 què fète ? Èh bén, ayîr, dès saquîs pètotes, adon audjoûrdu, i m' faut fosser èyèt rèstèler pou piquî deûs twès porias. Alez, ravisez pus râde. Lès houlènes sont dèv'nues palivoles, èt lès mouches à miel stiquenut leû nez dins lès fleûrs dès trinèles. Èyèt lès bèdots ? Avez-v' stî al baye du Pachî dîre bondjoû à lès bèdots ? Pètotes, porias, houlènes, palivoles, trinèles, bèdots. Tous cès mots-là, i n' sont nî seûlemint à mi, bén seûr. Lès propriétaires, c'èst nous-ôtes tèrtous. Mins tant qu'à fé, dji vos lès done. Alez, pèrdez tout, èyèt co d' pus, èt rwèlzez à vo toûr dins l' vint qui passe, èl vint d' cu, èl vint d' coche, èl vint d' bîsse. Èyèt tout dins lès-orèyes dès-insblavés. Oyi, oyi. Dji vos-autorise à n' nî pârler come i faut. Faites vosse vice al môde dè vo-n-idéye. Poustant qui vos n' dites nî du mot èyèt qu' vos n' cochez noulu. Scapèlzez tous cès mots-là. Scapèlzez. Pou vous-ôtes, pou nous-ôtes, lès cis dè d'vant nous-ôtes èyèt co pus lon. I l'ont tant mèrité. Alez, c'èst l' timps d'èrmète èm vîye pile à s' place. Èle d'a couneû dès manses. Yin dèsbrijî, yin nûdèrmi, mins èl fiêr, li, il èst toudi vayant. Èyèt pou 'ne file, ès' fiêr, c'èst s'n-âme. Oulène, Palivole, Bouchon, Mazingue, Baronnie, Marichau, Pètote, Poria, Mouche à miel, Trinelle, Pédot.